Hey, I'm just curious, is that bitch still diving? Oh, what do I do? I'm an architect. I actually helped design the, no, no. Hey! Hello, this is 911. What emergency service do you require? Thank you. Paramedics are en route to your current location.